Hei, Ulja on siin ja nagu sa võib-olla tead, siis mul on 8 autot. Minuga siin kõik ei ole, küll ma saan siit üles panna ka pildi, aga mul on millegipärast 8 autot tekkinud ning vastupidiselt populaarsele arvamusele ma kogu aeg ei osta autosid juurde, vaid vahel harva müün ka neid. Nii et see video on võib-olla õpetus natukene, et kuidas autot müüjana. Ullaan. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Kõige tähtsam asi auto müümise juures on see, et sul peab olema midagi, mida müüa. Võtame siit näiteks minu autot. Siin kohe on minu igapäevasõiduk E61. Seda ei hakka müüma, see las olla, see on hea auto, mulle meeldib ta. Undercover BMW. Aga siin lumekuhjade all on mul 2 autot, mida mul enam vaja ei ole. Mul on Mersu ja mul on Volvo. Volvo kuulutus on mul mõnda aega üleval olnud, inimesed huvi väga ei tunne, võib-olla tundub, et jääb mulle, vaatame, kuidas sellega on, aga võtame täna näiteks sellesama Mersu. Okei, nüüd meil on olemas auto, mida müüa. Järgmine tähtis samm on see, et me peame teadma, mida me müüme, sest et kes tahab osta põrsast kotis ja ise põrsast kotis müüa on ka natukene nadi. Ja sellel põhjusel on sul suurem võimalus saada siis oma auto eest natukene rohkem raha, kui sa ei ole rondiärikas ning sa actually sõidad oma autodega. Nii et sama sai tehtud ka selle Mersuga, sellega sai käidud Saksamaal, sai sõidetud Eestimaal natukene ringi, nii igapäevaselt sai proovitud seda, aga jõudsin arvamusele, et mul ei ole seda autot hetkel vaja, nii et sellepärast läheb ta müüki. Nüüd tähtis selle juures on vaja teada seda, et mismoodi see auto käitub, mis asjad sul kus kohas kolisevad, mis vead sul on ja need tuleks kõik siis ka kuulutuses välja tuua. Ja lisaks muidugi ka vigadele, keegi ei taha osta autot, millest on ainult halba räägitud, tuleks välja tuua ka mõned positiivsed asjad. Näiteks, olles käinud selle autoga Saksamaal, tean ma, et see auto on relatiivselt vastupidav. Ma tean seda, et see auto läheb 200 kilti tunnis välja, et temaga on enam-vähem okei ja mugav sõita. Ma tean, et tegu on ökonoomse pilliga. Ma tean seda, et konks läheb peitu, kui vaja. Ning ma tean ka seda, et kui see auto soojaks saab, siis ta sõidab päris hästi. Kuid täpselt samamoodi nagu me toome välja head, me peame välja tooma ka igasugused vead, mis me autolt teame, et on olemas. Võib-olla kuulutuses me võime natukene üle minna mingisugustest pisivigadest, aga mingisugused suuremad asjad, mis autol viga on, seda peaks ikkagi inimene teadma. Kuulutuses võiks olla see mainitud. Nii et minu kogemusest antud auto külmast peast käigukast kõige paremini koostööd ei tee. Lisaks pikema seismise peale auto tagumik vajub natukene lössi. Me teame seda, et auto rostetab, vana sakslane, kus ta pääseb. Ning ka muid pisemaid vigu, nagu näiteks katuseluugi kate on lahti küljest ära tulnud ning spidoblokk on mingisuguse vähi endale külge pookinud kuskil. Ning kõik see tuleks või võiks panna siis kuulutusse kirja. Lisaks tuleb autost teha ju ka pildid, enne kui me teda müüme, sest et inimesed ei osta ilma piltideta autot ainult jutu põhjal, kõik tahavad ikka näha, mis autoga tegemist on, kuidas ta visuaalselt välja näeb, sest et välimus on kõik, I guess. Okei, tehniline olukord loeb ka, aga välimus mängib ka suurt rolli. Nii et pildistamisel on ka mingisugused sammud, mida jälgida. Samm number 1 on see, et auto võiks olla enam-vähem puhas, et ta ei oleks mingisuguse hullu sopakihi all, et me näeme, et auto on ikkagi sinist värvi, mitte sopabeež. Ning samamoodi võiks olla sisuga vähemalt natukenegi puhtaks tehtud isiklikest asjadest, sest et sa ju plaanid seda autot müüa, isiklikke asju sa kaasa ei anna ja piltidele ka neid peale ei tohiks jääda. Pildid peaksid olema siis ilusti tervest autost ja võiksid olla enam-vähem mõistliku valguse käes tehtud, niimoodi, et me ikkagi jätkuvalt näeme seda autot, mida me müüme.
näiteks siuksed pildid kohe mitte üldse ei ole sobilikud automüügikuulutusse või vähemalt, eks sa saad neid üles laadida ikka, aga siis võib-olla sa ei saa oma autost nii kiiresti lahti. Okei, meil on teada, mismoodi see auto välja näeb, mismoodi see auto sõidab, milline on tema seisukord ja kui see seisukord ei oska ise adekvaatselt hinnata, sa võid viia selle näiteks kuskile mehaaniku juurde või ülevaatuspunkti, olgugi, et su autol on hetkel ülevaatus, mitte küll sellel, aga juhul kui on, siis ülevaatuspunktid ikka teevad igasuguseid kontrolle ja võivad sulle öelda mingisuguseid asju, millele peaks tähelepanu pöörama. Nii et nüüd on aeg jätta selle loomise autoga hüvasti ja liigume tuppa, hakkame müügikuulutust ette valmistama. No nii, nüüd me oleme juba toas, nüüd hakkame ette valmistama meie müügikuulutust. Ning lisaks piltidele väga suur osa ühest korralikust müügikuulutusest on müügijutt, mis sa paned infoks sinna. Ja sellele on põhimõtteliselt 2 eri varianti, kuidas läheneda sellele, mis võiks olla sükene hea müügikuulutuse jutt. Kindlasti ei ole hea asi panna sinna, et müü auto, rohkem infot DM-ides, sõnumites, meilitsi, telefonitsi. Muidugi see on hea lause, mida sinna panna, kui sa viitsi kõike välja kirjutada, aga lihtsalt see, et sul on täiesti ilma kirjelduseta või et rohkem infot helistamise teel, see on rohkem kirjasõprade leidmiseks kui päriselt auto maha müümiseks. Tuleb valida mingisugune siis variant järgneva 2 variandi seast, mis ma siis rääkima hakkan. Üks on lühike, konkreetne, paned kirja, mis on auto head, paned kirja, mis on auto vead ja asi vask ja valik number 2 on siis sükene ilustav romaan. Kindlasti olete kokku puutunud juba selle Mihkel Raua jagatud Sierra kuulutusega, kus on esimene lõik juba. Mainstream, kes sa unistad uuest Bemmist, Mersust, mõnest riisiraketist või tahad liisingusse võtta mingit muud perverssust, ära ole ja unusta kõik see ning osta endale hoopis korralik vanakooli püss. Tänane moodne klassika, mega naistemagnet Ford Sierra ehk Sirje. Midagi taolist, väga ilus jutt ja minul endal isiklikult meeldib see rohkem, aga eks see oleneb ka kindlasti sellest, mis autot müüa, mis on sinu enda suhted selle autoga. Mõnikord sa lihtsalt ei viitsi ja siis panedki, et pluss on see, pluss on see, pluss on see, miinus on see, miinus on see, miinus on see. Nii et vaatame nüüd, mis müügikuulutuse jutu mina suudan kokku kirjutada siia. Okei, müügikulutus on kirjutatud, mingisugust väga kosmilist asja ma ikkagi kokku ei saanud, ei ole kõige naljakam, aga siin on enam-vähem deskriptiivne kirjeldus siis auto kohta, et põhimõtteliselt kokku võtta siis müüa E-klass, mis läheb 200 pluss kilti välja, seda ökonoomselt vastupidavalt, tean küll, ära proovitud. Auto on aus, läheb käima, sõidab, pidurdab, sisse mahub palju asju inimesi, võtab kütust vähe, sobib ideaalselt talvepeetriks või tööautoks, suure tahtmise korral ka igapäevasõidukiks, kuid kindlasti uut autot ei ole mõtet otsima tulla, sest et auto on tänaseks 20 aastat vana ja vajab nii mõningast kõpitsemist. Kindlasti märgin ma ära selle, et ülevaatus on puudu, see on tähtis asi, mida mainida, kuigi auto müügiportaalides enamjaolt on kirjas, kas ülevaatus on või mitte, aga märkida võiks ikkagi. Ja seda takistab vaid paar asja, mis ei tohiks liiga suurteks töödeks olla.
Ütlen siin ka seda veel, et auto minu jaoks pidas jumala hästi vastu, eelmine omanik oli ka pikaajaline, tema andis kaasa ka autost viimase 5 aasta jooksul arveid, millest on kokku üle 7000 euro, sealhulgas, mis on vahetatud, on mingi vedrustuse asju, mootoris igasuguseid asju, elektrivead on korda tehtud, rääkisin ära, et minu käes on vahetatud roolilatt kasutatud, kuid paremas seisukorras oleva vastu, rattalaager, kõrvaldatud mootorist õlilekkeid ja puhastatud siis EGR ja noh, elementaarne hooldus. Ja märkisin ära ka vead, et siin on stabikakondid natukene kolisevad, rihmad vahest vilisevad ja külmast peast kast ei ole väga rõõmus, et ta tööd peab tegema, aga sellegipoolest auto ta liigub ja siis seisukorras suutis see auto käia ära ilusti Saksamaa reisil ja tuli sealt ka omal jalad tagasi ilma ühegi suurema probleemita. Ja siis ütlesin ka, et meil käsipidurit ei ole, sest et see on vana hea tagapealine sakslane, neil ei ole kunagi käsipidurit, aga ma ütlesin ka ära siit, et uus käsipiduri remontkomplekt tuleb ilusti kaasa. Kirjeldasin ka kere seisukorda, et kere on vana, kuid siiski enam-vähem okeis seisus, tagaluuk rostetab, kuid tundub, et ainult pindmiselt. Samamoodi ka siis tagakoopääred natukene ja karpidest kannatab tõsta ka. Kirjeldasin natuke lisasid, et on püsikas, puhub sooja ja külma, töötav kliima, meil on katuseluuk, pool elektrilised, pool nahast istmed, päris okei herisüsteem rikkaliku bassiga ning konks on ka veel taga, kui on vaja ja kui ei ole vaja, siis see konks on teisaldatav. Märkisin ära ka tähtsa info see, et auto tuleb kaasa suverehvidega, meil on lumine ilm, inimesed peavad sellega arvestama ning autoga anname kaasa ka Black Velgedel päris okeid nastrehvid, mille mina asjasin kaasa. Nüüd Mersu seisis siin pikalt, Mersu aku suri ära ja nüüd mul ei ole mingit muud võimalust, kui on see, et ma pean seda autot müüma, juhul kui keegi tahab teda nii-öelda sõitvana ja ei viitsi ise mingit vaeva kohe näha, siis ma annan kaasa täiesti tutika Exide Premium 100 ampertundi 900 ampert aku, mille siis sai ostetud TDS-ile ja selle pealt saab ka tingida, sest et ma väga ei tahaks seda ära anda, aga noh, kui inimesel on vaja, tal pole endal varuakut, mis ta siis teeb, eks ma siis annan selle ära ja selle arvelt, mis ma siis oleks lasknud ära tingida, eks ju, selle arvelt ma ostan omale lihtsalt uue aku TDS-i jaoks. Vot, siukene lugulaul. Nüüd automüügiportaale on mitmesuguseid, meil on vana hea Auto24, meil on vana hea Okidoki, osta.ee, mis iganes soov, kuldne börs, Facebook Marketplace, nüüd uue tegijana on siin Vampiroja, autodealer.ee, Roadbolt, ma unustan mingisuguseid asju ära, igaüks saab valida, mis ta tahab. Siin paljudel on erinevad hinnad, kes on odavam, kes on kallim, mis lehte külastatakse rohkem, eks see ole ka kallim, mis leht on alles uus tuli ja see on märksa odavam ja väga palju mõistlikuma hinnaga. Ja siis ongi see, et paneme ilusti müügikuulutuse valmis, kindlasti lisame sinna ära, mis lisad autol on juures, paneme selle kirjelduse, paneme need pildid ilusti ja paneme kuulutuse laivi ja siis jääme kõnet ootama. Enne veel, kui me saame aga kõnet ootama jääda, siis tuleks välja mõelda ka muidugi autole vastav hind. Tuleb vaadata, mis teised sarnases seisukorras või sarnase varustusega autod turul on ja selle järgi siis valida välja mingisugune mõistlik hind vastavalt oma auto seisukorrale, oma auto headele ja veadele, vigadele. Ja jah, kindlasti tuleb arvesse võtta ka seda, et autol on väärtus, ütleme niimoodi, et kui sina ostsid X summa eest, ütleme näiteks ostsid auto 3000 euro eest, sa panid sinna 12 000 eurot alla, see auto sul ei ole 15 000 eurot väärt, see auto on ikkagi arvatavasti 3, võib-olla 4-5 tuhat, et kindlasti tuleks arvestada seda, et sa ei saa autot müüa maha selle hinna eest, mis sa tema sisse pannud oled, sealhulgas ostmine, omaniku vahetus, kindlustused, autoremondid ja nii edasi. Nii et antud Mersu puhul ma mõtlen, et siuke sujuv hind sellele oleks siukene, noh, ma ei saa panna igasuguseid remonte ja siukseid asju sinna alla, ma arvan, et siuke mõistlik hind oleks panna kuskil 10 000, et tegu on ikkagi suht koht ausa, ökonoomse ja vastupidava autoga, siin automaksud tulevad ja värki, et siukene oleks aus hind selle juures, sinna hulka me ei arvesta kõiki neid 30 000, mis ma sinna remondi alla olen pannud ja me ei arvesta
kütust, mis selle autoga kulutatud on. Et sükene on. Ja siis, kui meil on hinnad pandud, meil on kuulutuste eest makstud, kus vaja maksta on, või kui kuulutus on tasuta üles pandud, siis veel parem, eks ju, siis saamegi jääda ootama kõnet ja siin kohas tuleb arvestada seda, et need kõned, mis siia sisse tulevad, me ei saa autot müüdud 2 tunniga, et me paneme kuulutuse valmis ja 2 tunni pärast auto on läinud. Muidugi on erandjuhte, aga ma tean seda, et mina ise ootan iga kord ja siis ma olen pettunud, kui mul kuulutuse ülespanemise momendist auto pool tundi hiljem on ikka veel minu hoovis. Et sellega tuleks kindlasti arvestada, võib venida pikemaks kui 2-3 tundi. Pea meeles. Ja võt, niimoodi enam-vähem mina müügi oma autosid. Ootan, panen seal mingisuguse konkreetse hinna, 2-3 nädalat ootan, siis lasen sükene 500 võrra alla, siis ootan 2-3 nädalat, siis lasen veel 500 võrra alla, siis ootan 2-3 nädalat, pole ikka veel mitte ühtegi kõnet tulnud, lasen veel 500 võrra alla, ootan 2-3 nädalat ja niimoodi need autod mulle ära mädanevadki. Ja kui nad ei mädane ära, siis see tähendab seda, ma saan need lõpuks müüdud. Üldjuhul on see, et ma ostan auto 2000-ga, panen sinna alla 2-3-4 tuhat ning siis müün ta 250-ga maha, sest et see ikka ei tööta. Nii et võt, kui sa mõtled, et tahaks oma autot müüa, sinu kõige esimene müügikogemus, siis äkki sellest videost on sulle kuidagi mingisugust kasu. Nii et kui sulle meeldis see video, sa võid selle panna like'i. Juhul kui sind huvitab, kas me saame selle Mersu müüdud või mitte, võib-olla ma pean selle korda tegema, üldse ei viitsi. Aga kui sa tahad seda näha, siis subscribe'i siia kanalile, juhul kui sa seda juba teinud ei ole. Või siis saad sa subscribe'ida, kui sind huvitab mõni muu minu auto, sest et nagu ma mainisin, mul on hetkel neid 8 tükki, üritan vaikselt vähendada, aga 1-2 auto peale kindlasti siia jääb nii mõnigi auto alles. Nii et ja all kommentaarides võid sa anda mingisuguseid nippetrikke veel automüügi kuulutusele, et kui see video mul välja läheb, siis mul kuulutust veel ei ole, siis ma saan varastada teie pealt ja loodetavasti müün oma auto maha natukene kiiremini kui pool aastat.